Nashigi mokulio yadi, wansugi kayo yadi. Haino hai ketal salno lam sok layana jora toktogo haino hai kiting layana resapuni bisingti kok mungni bisingti terini 2017 bo phaiti tini khanani trini 1427 Cibrira Nejisni o bisino seng lam sok lainai tring Tripra era hai di bagai balai tong thotok jorao tabok haino hai phaiti sene resapuni bisingti sini khapang no khili lainai